Ndihlela apha bantasene ndicinga indlela abantu baye basenze uba masikhohlakale ngayo. Kwakukho ke uNopheyile. uNopheyile uthandana noMbombozi. uMbombozi ke ngumntu owaziwayo umntakabawo oyiselebrithi oqhafuqhafu yiloo nto leyo. Andazi ke noba uNopheyile wayethanda loo nto leyo ngoMbombozi ngoba kaloku wayeyiselebrithi uMbombozi. Qha ke caba kwakwenzeka bahlangana ngeli xesha uMbombozi wayesitya amasalela ke ngokwelamsam yakhe ye-acting. kuye ke ngoku uMbombozi akasenazi-gigs, akukho apho abizwa khona. Atake over ke ngoku uNopheyile, inguye ombhatalela irenti, amthengela impahla, amthengela itoiletry, amthengela ukutya, yonke into umhoyile, kodwa bahlale bobabini. Kwenzeke ke ngoku kuyo yonke le nto yakhe ke uMbombozi usafuna ukuphatha istatus mos, ke kahambe ngeteksi yena funeke aziselwe imoto nguNopheyile xa ifuna endaweni zakhe. Ngelo xesha kuNopheyile le moto inenantsika yomntana, inalaa nto ebhalwe baby on board ngoba wayenomntana owayenguwakhe uNopheyile. Inetrekha le moto. uNopheyile ozothi ebona imoto yakhe mntakabawo uyayisantuzisa, uMbombozi uyayisantuzisa. Ngamanye amaxesha abuye sekakhuphela naloo baby on board, kwasha kacima kwathini. Uyamthanda ke. Andazi noba waye-digmatized at some point ke ngoku uNopheyile kuyo yonke le nto leyo. Ubhuli ke noba bhuli, ile nto ehlala intlimpinikile mntakabawo ayifuna uhleka nabani na. Xa ekhona ufuna utatazelelwa, noba uNopheyile behleli nabantu funeka babaleke mntakabawo ngoba kaloku ungene isidlamlilo. Kwenzekile ke ngoku kule nto yabo yothandana uMbombozi amithise ngaphandle. Ifike ke ngoku kuNopheyile le nto uba uMbombozi umithisile, and igcwele nakooFacebook mntakabawo, igcwele nje kwi-social platforms. Hayi ke uNopheyile akhonfronte uMbombozi ngale nto. Impendulo kaMbombozi yathi, wena ungena phi apho, ikufuna ngantoni loo nto leyo? At the back of uNopheyle's mind, she knows uba uMbombozi akamthandi, qha uNopheyile uconvenient. And naye ke ngoku uNopheyile into ayenzayo, ununusa lo umnunusa ngemali, uyamsezelisa le mali uba makangayi ndawo uzawumphatha kakuhle ngoba uyamthanda. Kwenzeke ke ngenye imini uNopheyile aqomba ufuna utya inantsika yakhe, ibirthday yakhe ufuna utya noPheyile. uPheyile mntabo xa befika kuloo restaurant leyo mntakabawo babhukhile, bhukhe endaweni eqhafuqhafu uNoPheyile. Hayi uMbombozi mntakabawo ufuna into ezi-leverage, akanamali phofu, uyambhulisha, ndifuna le. Sekamqalile ke umabhyuza na-financially. Uba into uNoPheyile akakwazi uyenza, uyaqunjelwa, uyablokhwa, akazuthethiswa, akafuni ubonwa, kwathini ukuze kube babonane funeka ngoku amphe imali. Basically ke mna ke ndithi uMbombozi wayeyimthengisela uNoPheyile itotoloza le yakhe, uyayiva? Kwenzekile ke le nto lena, aphinde futhi abhukhe kwenye indawo ke ngenye imini kungoDisemba, esithi hayi ufuna nje uba nexesha nomntu wakhe. Yabambeka into apho caba ke ngoku baxabana, babambana ngezandla. Wafumana i-screenshot zamanye amantombazana ke uNoPheyile, wafumana imeseyiji wazi-screenshot uNoPheyile, wasithumelela umngani wakhe uba uyayibona uba ithini le nto yale way. Wathi ke uNoPheyile, ndizambonisa lo, ndifuna umfundisa into angazange ayi-experience ebomini bakhe. Qhubekile ke uNoPheyile, kodwa wabezixelela uba akasekho apho. Waqhubeka wamekha sure uba ufumana umntu uNoPheyile, wathandana nomnye umfana, wathandana naye ixeshana. Ugqiba kwakhe waqonda uba uzawutawuna nalo mfana, ufuna umpha iskuni. uNoPheyile into wayenza ke ndikuxelele, wahambisa imomoza kulo mfana omtsha.
efuna uba lo mfana futhi makayifumane esisukuni njalo. Wathi asosuka kulo mfana wafowunela umbombozi. Wathi, mntu wam, ndikukhumbule, ndicela ukukubona, ndikuphathele nebhotile. Waya kuye ke sana. Wathi, ndicela mntu wam undise-North West, masiye eMouffetown. Wamfunxisa ke, wamlencisa ke inantsikazi kaNantsika, lo ebenantsike naye. Wameyikha sure uba uyamtyisa yonke loo nto leyo. Naye le kaka le baloku ivuyela ibhotile, yamunxuza. Izinto ke enihlala nizenza kwabanye abantu ningabazi uba bona xa berithaliyetha bazawuthini. Nangoku umbombozi ndinothi xa ndimjonga ndimjongele loo nto, ithi wena uzenza ingathi ungumntu oqhafuqhafu, ingathi ungumntu obhadlileyo rha. Wanantsika inantsika zikaNantsika, zanantsikiswa phaa kuwe wena, sirhama sesimenxe.